Eski zamanlardan bir adet qalğan, bir-birine yüzük bağışlamaq. Amayıl arasında ulu saltanat yüzüği öz dülberliginde eki qıymetli taşını birleştire, zümrüt, ikmetlik ve adaletlik, yaqut, sevgi ve cümertlik. Bu yüzükni şerefnen taşımağa halq arasında seçilgen, aytılğan çizgileri olğan adamnıñ aqqı bar. Halqına hızmet etip, ölgence sadıq olmağa öz.